Kuriert vun Lina Sommer. Die Bienche, die hot's in de Nerve, sie kreckst de liewe lange Dag, un alle Ritt, do will se sterwe, en Mann hot nix als Lascht un Plag. Heit sagt se zu em: „Liewe Auguscht, es geht mer im Kopp erum, frieh un spät. Ach Gott, was soll aus dir ner werre, wann ich die Woch noch sterwe tät?“ „Beruhig dich, mei liewi Bienche, reg dich net uf, schluck dei Arznei. Wann d' nimmi do bischt, liewi Aldi, dann geh ich uf die Freierei. Ja, Wollche, guck, des tät der passe. Un all mei Sache, schä un gut, mei Bliesche mit de seidne Duppe, mei Uhr, mei Brosch, mein Feddrehut, die Mantill mit dene viele Schläppcher, mei schäni eschti Perlekett, s Schneiderkleed, die Spitzekrache, mei neies Astrachan-Jackett. Des alles tät de annri trache. Des gibscht du zu?“ „So, so, oh mei. Vun jetzt a bin ich gsund, verstanne? Mei Sach kehrt mei un bleibt ach mei.“